بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الناظم رحمه الله تعالى: بالمعجزات أيدوا تكرما، وعصمة الباري لكل حتما. МуӀжизаташца Дала чӀагӀбина бу шуна и пайхамарш. تكرما، تفضلا، لا واجبا عليه бохург ду иза. Дала шегара дина хир долуш долчу диканца. وعصمة الباري لكل حتما. Массо а хӀума кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ Дала и пайхамарш ларбар, тӀаккха шеко йоцуш чӀагӀдина ду хьуна боху. ТамхӀид кечам бо кхо вайна, хӀокху бахьсана ша дӀаволавалале хьалха. أودع الله في هذا الكون. Дала юкъадиллина хӀокху Ӏаламехь, хӀокху шен ковнехь ша кхоьллина долчу, قوانين طبيعية. ТӀабиӀий правилаш, природный правилаш олий вай, законаш, къаванинаш, низамаш ду уьш. يسير, и Ӏалам, и ковн Дала кхоьллина долуш долу лела а лелаш, على سننها, оцу бакъонийн некъаш тӀехь дӀа а лелаш. واستطاع الإنسان, адамийн ницкъ кхаьчча, أن يدرك كثيرا من هذه القوانين, тӀаккха оцу дуккха низамашна, бакъонашна тӀекхиа, وأن يستغلها في صالح الإنسانية, тӀаккха и къаванинаш, и тӀаккха Дала кхоьллина долуш долу и низамашца, оцу бакъонашца пайда эца адамаллина пайда хир долуш долчу агӀор. ومعرفة بعض هذه القوانين بديهية. ТӀаккха Дала кхоьллина долуш долу, оцу Ӏаламехь долуш долу низам, законаш эр ду вай, уьш довзар, тӀаккха цхьа а кхин къахьега оьшуш доцуш, ахь ойла еш доцуш, ду хьуна билггал ясный, очевидный хӀума ду хьуна боху иза. كإحراق النار للخشب. ЦӀаро дечиг дагадаре терра, ойла оьшуш хӀума дац иза. Массарна уже тӀекхиа хууш хӀума ду иза. Дечиг ахь цӀерга ма кхоьссинехь, цо и дагор дуй. Цунах معرفة بديهية олу цунах. Очевидный знание ю иза. وقطع السكين للحم. Урсо жижиг хадаре терра. ХӀокху урсо хӀара жижиг хадор дуй техьа бохуш, ойланаш еш, тӀаккха цхьа испытанеш йина, исследованеш йина, тӀекхиа везаш хӀума дац иза. وإطفاء الماء للنار, цӀаро, хино цӀе дӀаеаре терра. Муьлххачунна хаьа, тӀаккха хи ахь цӀера тӀе ма тоьхнехьа, и цӀе дӀайоруш юй. وبعضها نظري. Цхьадолу къаванинаш уже как теоретический ду, ойла еш. Хьайн коьрта хьекъалца ахь ойла еш боху бу, يحتاج إلى تأمل وفكر, ойла яре хьашт ду иза. كمعرفة تمدد المعادن بالحرارة. Масала, тӀаккха хӀинца вай эчиг хьалоцур вай. Дох ма диннехьа, дахло-кх иза, озадо-кх цара дой, эчиг пхьаро. وانكماشها بالبرودة, шелдалар царний тӀе а доьлхий, чӀагӀло и тӀаккха. Иза ойланца, балхаца, хьекъалца иштта тӀекхуьуш хӀума ду иза. وكقضاء بعض العقاقير على أنواع خاصة من ميكروبات الأمراض. Цхьадолу молханаш дуй, тӀаккха лаьттахь йолуш йолу цхьайолу къаьсттина микробаша дӀайойуш, уьш хӀаллакъеш микробаш дӀайохуш хиларе терра, масала. Иза испытание, исследование хаа дезаш хӀума ду иза. Иза معرفة نظرية олу цунах. Сразу тӀекхуьуш хӀума дац иза. Къа а хьегна, ойла а йина, исследование йина, таллам а бина, тӀаккха бен хууш хӀума дац иза. Иза маӀрифат ду, делахь назария ду иза. ولكننا نجد في بعض الأحوال, цхьадолчу хьелашкахь вайна карадо, أن هذه القوانين الطبيعية, и природный законаш, تختلف, башха-башха уьш довлуш хилар карадо вайна. تتخلف, муха تختلف, تتخلف. И Дала кхоьллина долуш долу природный закон, низам дуй, и дӀа а ца доьдуш, и юхадолуш, и хийцалуш, шен низамах духуш карадо вайна иза. ويكون تخلفها, оцу къаванин тӀаьхьадисар, оцу природный законаш, уьш кхочуш ца хуьлуш, уьш юхадовлар, уьш тӀаьхьадисар, غير خاضع لسبب علمي. Ӏилман бахьана тӀекхуьур долуш хӀума дац иза. Ӏилман бахьана дуй, цунна муьтӀахь хилла хӀума дац иза. ХӀинца и бохург ду, хӀан, масала, цӀаро дечиг дагадо. ХӀинца оцу цӀарега сайн дечиг дага ца дайта бахьана лаха деза ас. Ӏилман бахьана лаха а леха, оцу бахьана тӀе а кхиъна, хӀан-хӀа, хьо оцу бахьана тӀе кхуьур вац. Доцуш ду и бахьана. Ӏилманца, некъаца хьо тӀе кхуьур вац оцу бахьанан. Хино цӀе дӀайой, оцу хино цӀе дӀа ца йоуьйтуш цхьа хӀун бахьана ду техьа? И бахьана лаха деза ас аьлла, Ӏилман некъаш бина, хьо тӀе кхуьур волуш некъ бац хьуна цигахь бохург ду иза. أو لقانون طبيعي آخر. Я Ӏилман некъ бацахь а, я и санна долуш долу кхин цхьа природный закон ду, и цунна тӀехь долуш долуш. Оцунна царне, оцу кхечу къануна царне хьо тӀе а нисвелла, ахь хӀара къанун ахь духур долуш. Иштта а хила йиш йолуш хӀума дац хьуна иза. ونجد أن هذا التخلف يقع في حدود ضيقة. Цхьа готта долуш долчу дозанашкахь карадо вайна, и Дала кхоьллина долуш долу низам кхочуш ца хуьлуш юхадолуш йолу меттиг юй иза. وعلى أيدي أفراد مخصوصين, къаьсттина цхьа къаьсттина болуш болу кӀеззиг йолуш йолчу тобанан куьйгахьархула и низам тӀаккха духуш, галдолуш карадо вайна. لا يستطيع غيرهم, кхечеран ницкъ ма ца кхочу, أن يجاريهم فيما يفعلون. Царах тера нисбелла, цара дийриг деш дӀабаха ницкъ ца кхочу церан. فيقول الناس, тӀаккха наха олу: إن هذا أمر, боху бу хӀара бакъалла, خارق للعادة, Ӏадат духуш болу боху бу хӀара. Ӏадатехь лелаш хӀума дац хӀара. يعجز الكافة عن الإتيان بمثله, массеран ницкъ кхочур ма бац и хӀума дан. Массо а адам гӀорасиза хуьлуш хӀума ма ду хӀара, олу цара. وقد تناول العلماء والمفكرون هذه الأمور الخارقة للعادة بالبحث. ТӀаккха Ӏеламнах а, мыслительш а, и Ӏадат духуш долуш долу хӀуманаш дуй, уьш хьаэцна царна таллам бина цара. فلم يجدوا لها محدثا إلا الله سبحانه. ТӀаккха и Ӏадат духуш долу хӀума кхуллуш верг АллахӀ бен ца карийна-кх царна. Цуьнан бен ницкъ кхочур ма бац аьлла-кх цара. فهو الذي خلق القوانين الطبيعية, природный законаш кхоьллинарг и ву, وهو القادر على تغييرها وإخلافها, природный законаш хийца, уьш юхадаха йиш йолуш верг и ву. Ницкъ кхочуш верг и ву. ولكن من تجري هذه الخوارق على أيديهم, и Ӏадат духуш долу хӀуманаш шайн куьйга керахула лелаш болу нах, ليسوا صنفا واحدا, цхьа тоба яц иза. وبالتحري والبحث, таллам барца, ойла ярца, таллам барца, وجد أنهم ينحصرون في أنواع ستة, ялх декъехь уьш чугуллуш хилар, кхин сов ца болуш хилар билгалдаьлла. فقد يظهر الأمر الخارق, Ӏадат духуш долу хӀума гучудала тарло, على يدي شخص معروف بالصلاح. Дика стаг ву аьлла, нахана юкъахь вевзина хила волуш волу стаг вуй, цуьнгахула гучудала тарло. أو مستور الحال, дика ву ца, я вон ву ца хаьа. Шен хьал билгал далаза вуй, дикачу агӀор, вочу агӀор, مستور الحال вуй. Цуьнгахула гучудала тарло. أو فاسق, я фасикъ стагахула гучудала тарло Ӏадат духуш долу хӀума. والمعروف بالصلاح, нахана юкъахь дика ву аьлла, гӀараваьлла хезаш волу стаг, إما أن يدعي النبوة أو لا, я пайхамаралла кхайкхош гучудаккха деза цо, ша гучудоккхуш долуш долу и Ӏадат духуш долу хӀума, я пайхамаралла ца кхайкхош, эвлаяъ хуьлий вуьсу и тӀаккха. Я пайхамар ву ша олий кхайкхадо цо иза. والفاسق, фасикъ стаг, إما أن يكون الخارق وفقا لمطلوبه أو لا. Фасикъ стаг вуй, цо шен керахула и Ӏадат духуш долу хӀума гучудоккхучу заман чохь кхуьнан лааме хьаьжжина дожа а тарло иза, кхуьнан лааме хьаьжна а доцуш дожа а тарло иза кхечу агӀор. كما يأتي ذلك تفصيلا, ша-ша и вай хӀинца хьадуьйцуш вайна хьадарийтера хӀокху тӀебогӀучу могӀаршкахь. أنواع الخوارق, оцу Ӏадат духуш долчу хӀуманийн, тӀаккха кхузахь лууш долу Ӏадат ду, низам, къаванини Ӏадат дуй Дала кхоьллина долу. للخوارق أنواع ستة, ялх дакъа ду боху цуьнан. أولا المعجزة ду. معجزة لغة مأخوذ من العجز. ГӀорасиза вазар бохург дуй, цуьнан хьаэцна хӀума ду иза. أي الضعف وعدم القدرة. ГӀийлалла ю иза, ницкъ ца кхачар ду иза. عجز. معجز, أعجز يعجز معجزة. ГӀорасиза веш дерг хӀума ду иза. И саннарг хьоьга далур доцуш. واصطلاحا, ТӀаккха окху шарӀехь кхуьнан долуш долу маьӀна: أمر خارق للعادة, Ӏадат дохош болу болх бу иза, مقرون بالتحدي, дов кхайкхадарца ша хӀоттаделла а болуш. Дов кхайкхадар бохург ду кхузахь, أي دعوى النبوة. Там вызов еш санна дац? Ша пайхамар ву шуна аьлла, аша делла тӀаккха и саннарг, шаьш бакълехь. Шуьга далур дац и, хӀара Дала суна делла Ӏаламат ду хӀара аьлла, кхайкхам беш ву иза. أو الرسالة, я элчанал кхайкхадарца. مع عدم إمكان المعارضة. ТӀаккха дуьхьалъяр аьтто ца хиларца. Вукхаьрга дуьхьалур луш яц оцу балхана. أو هي, и муӀжизат, كما قال سعد الدين التفتازانичо аларе тера ду хьуна цуьнан маьӀна. أمر, болх бу иза, يظهر, ша гучуболуш, بخلاف العادة, тӀаккха Ӏадатан дуьхьал долчу хӀуманца, على يد مدعي النبوة, пайхамарал кхайкхош волчуьнгахула, عند تحدي المنكرين, тӀаккха инкарло еш берш буй хьуна дуьхьал, цаьрца дов кхайкхадарца ду иза, على وجه, оцу некъа тӀехь, يعجز المنكرون عن الإتيان بمثله, инкарло динарш буй, и саннарг цаьрга далур доцуш. Кхуьнан пайхамарал кхара, со Дала ваийтина волуш волу пайхамар ву аьлла, кхара бакъ ма ца диннехьа, муӀжизат цуьнан керахула, тӀаккха церан инкарло йохош, гучудоккхуш Ӏаламат ду иза. И бакъ пайхамар хиларна, и бакъ элча хиларна тӀенисвеш. Дика ду, и муӀжизат ду дац вайна муха хуур ду? Цуьнан шен бехкамаш бу. И бехкамаш кхочуш хилчий бен ма цунах муӀжизат ала йиш яц. شروط المعجزة. МуӀжизат бехкамаш. للمعجزة شروط سبعة. ВорхӀ шарт ду. أن تكون حادثة. Шен хьалха йолуш хилар уьш. فتخرج بذلك, оцу бехкамца, оцу муӀжизат декъашна юкъера арадолу хьуна صفات الباري القديمة. Шен хьалха йоцуш йолу АллахӀ Делан сифаташ, عن تعريف المعجزة юкъера арадолу уьш. ХӀунда аьлча хьадиса дац Делан сифаташ. Делан сифаташах муӀжизат ала йиш яц. والأمر الخارق, Ӏадат дохош болу болх, إما أن يكون, и хир ду хьуна, قولا, дош. Масала, كالقرآن الكريم, Дала пайхамаре доссийна хилла дош долу Къуръан муӀжиза ду иза. Шен Къуръан боху дешан таӀрифехь: المعجز ولو بأقل آية منه، أقصر آية منه. Къуръан чуьра уггар доцох дош долу аят, тӀаккха и саннарг цуьнах тера говзаллехь а, маьӀненгахь а, кхечаьрга Дала, кхечеран Дала ницкъ кхочур боцуш, уьш гӀорасиз берш доьссина аят ду, Къуръан ду иза. Къовл хила а тарло иза, тӀаккха и الأمر الخارق للعادة. أو فعلا, я болх хила а тарло иза. كانقلاب العصا حية. Масала, Ӏаса, цуьнах текхар хила дӀахӀоттар. Муса-пайхамаран Ӏаса ма ю, текхар хила дӀахӀоьттина. وكنبع الماء من بين أصابعه صلى الله عليه وسلم. Адамийн Ӏада тӀехь хи лаьттахула догӀу, стигалара охьа а догӀу. Адамийн Ӏада тӀехь пӀелг юкъа хи догӀуш дан ма дац. Вот и ду Ӏадат дохош ду бохуш дерг. Ӏадат тӀехь лелаш доцуш долу хӀума ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий долчу пӀелгаш юкъера хи даларе терра. Иза болх, амр, фиӀл ду иза. Дош дац иза, фиӀл ду иза. أو تركا, я хӀума ца деш дитар, муӀжизат хуьлу. Масала, كعدم إحراق النار سيدنا إبراهيم، عليه السلام. ИбрахӀим-пайхамар цӀаро вагавар дитаре терра. Адамийн Ӏадат тӀехь тӀаккха цӀа кхийолчу хӀуманах вовшах хьакхаелчи, вагавоккху цо. Кхузахь и Ӏадат Дала юхадаьккхина-кх. ИбрахӀим вага ца вина вайна ма-хаъара. Онда йоккхачу цӀера юккъе кхоьссина волуш шехь. ШозлагӀа бехкам, муӀжизат хьадисат хилар дӀадаьллачул тӀаьхьа, أن تكون على خلاف العادة. Ӏадат дохош деана хила дезаш ду иза. وهي, и Ӏадат, ما اعتاده الناس واستمروا عليه مرة بعد أخرى. Нахана девзина, тӀаккха юха-юха царна юкъахь и лелаш, наха шеца уьйр лаьцна, нахана девзина долуш долу хӀума ду иза, юха-юха хуьлуш, юха-юха хуьлуш. فالمعجزة لا تخضع لأسباب. МуӀжизат бахьанаш дуй, тӀаккха бахьанийн низаман кӀел доьдуш дац иза. ХӀара бахьана хилчи, муӀжизат кхочуш хуьлуш. Иштта хила йиш йолуш дац. ولا تنتج عن مقدمات. Цхьа хьалхенаш, цхьа предисловиш хилла. ХӀара бахьана хьалха даьлла, важа бахьана цул тӀаьхьа тӀедеана, тӀаккха муӀжизат хилира бохуш долу хӀума дуй? Дуьнен чохь лелаш долу кхин цхьа хи хӀумаш санна, Дала кхоьллина долуш долу низам, закон, Ӏадаташ санна. ХӀан-хӀа. Иштта хила йиш йолуш дац иза. فما كان كذلك, тӀаккха على خلاف العادة и дацахь. Цхьацца бахьанаш санна хьан хуьлуш делахь, цхьацца мукъаддиматаш хилла, натижат хилла тӀедогӀуш делахь, فليس من المعجزة في شيء, и цхьа а хӀума муӀжизатах дац хьуна боху. Цхьанний хӀуманга дакъа дац хьуна со муӀжизатах. Масала, كتمدد المعادن بالحرارة وانكماشها بالبرودة. Аьчкаша дохдаларца, дахдаларе терра, шелдаларца тӀедахаре терра. КхоалгӀаниг, и боху хӀара мисал, тӀаккха оцу эчкан хьокъехь, эчиг дег и санна йолуш йолу дуй хьуна, сталь, медь, кхин-кхин хӀумаш яц. ЦӀаро йохъеш, яга а еш, уьш металл ду-кх иза любой. И муӀжизат дац бохург ду цунна иза. КхоалгӀаниг бехкам: أن تظهر على يد مدعي النبوة أو الرسالة. МуӀжизат ша пайхамар ву, ша элча ву аьлла кхайкхийна волуш волу стаг вуй, цуьнан керахула гуш дала дезаш ду иза. Вели, эвлияъ керахула гуш долуш дерг карамат хуьлу тӀаккха. Цо ша наби ву, расул ву ма ца бохий цо? ХӀунда муха гуш долуш ду? ХӀунда гуш долуш ду? لتكون, и хилар дуьхьа, تصديقا له في دعواه, шен кхайкхамехь и бакъвар. И пайхамар хилар бакъвар. ويكون بمنزلة قول الله سبحانه, и муӀжизат Делан даше тера хуьлу хьуна иза. Дала аьлча санна: صدق عبدي فيما يبلغ عني. Сан лай бакълийна шуна цо шуьга шегара хьакхайкхош долуш долчу хӀумангахь. Дала аьлча санна ду-кх иза. И муӀжизат дуй? МуӀжизат маьӀна хӀун ду тӀаккха? И Делан бакъ пайхамар ву, Делера ву и, цо хьакхайкхош дерг Делера ду боху маьӀна ду тӀаккха, аса гучудаьлла хир долуш долчу Ӏаламатийн маьӀна. ДоьалгӀаниг: أن تكون موافقة للدعوى, тӀаккха и муӀжизат цо хьакхайкхош долуш долу даӀва дуй, цо дов дуй хьакхайкхош долуш долу. Дов боху, зуламан дов дац кхузахь дуьйцуш дерг. غير مكذبة, цо там беш хила а деза иза, цуьнан кхайкхаман там беш хила а дезаш ду и муӀжизат. غير مكذبة للمدعي. И дов кхайкхийнарг вуй, хӀара муӀжизат шегахь ду аьлла. И харцвеш хила дезаш дац иза, تكذيبا واقعا, ша доьжна хила долуш долу харцвар ду иза, من غير عاقل, хьекъале йоцуш йолу хӀума юй, цуьнгара а доцуш. Ӏакъилера доьжнарг шен хьукам долуш ду, Ӏакъил долуш, неодушевлённый хӀума юй, цуьнгара доьжна долу такзиб дуй, иза шен хьукам ду. Масала, كما إذا قال: آية صدقي, со бакъ хиларан билгало, أن ينطق هذا الجماد, хӀара чохь са доцуш йолу хӀума йистхилар ду хьуна. أو هذا الحيوان, я хӀара чохь са доцуш йолу, хьекъал доцуш йолу хӀара хьайба дистхилар ду хьуна. فنطق قائلا, олуш дистхила иза: إنك مفتر كذاب. Хьо харцлуьйш ву. Хьайгахь доцуш долу хӀума кхайкхош ву хьо. Доцург кхайкхош ву хьо аьлла, масала, цо тешалла ди. أما إذا كان التكذيب من عاقل فلا عبرة بالتكذيب. ХӀара гӀайрул Ӏакъил ерг юй, цуьнан такзиб дац, цуьнан тергам бийр бу. Ӏакъил волчо харцдеш вистхуьлий, дистхуьлий иза? Цуьнан дистхиларна и харцдеш, цуьнан дов харцдеш, и тергал дийр дац боху. МуӀжизат хир ду боху иза, хьадуьйцу кхо вайн. أما إذا كان التكذيب من عاقل فلا عبرة بالتكذيب. Цо и харцдарх, тӀаккха хьекъал долчуьнгара харцдар дужий, فلا عبرة بالتكذيب. Цуьнан такзибан тергам хир бац. Вукхун такзибан тергам бо. И лору. كما إذا قال: آية صدقي أن ينطق هذا الميت فنطق مكذبا له. Со бакълеран билгало хӀара велла стаг вистхилар ду хьуна, элий цо, فنطق مكذبا له, и харцвеш и велла стаг вистхили-кх. Кхузахь дерг хӀун ду? Кхузахь Ӏибрат хьан ду? Велла стаг вистхиларна ду, такзибан дац. فيكون نطقه معجزة. Адам, делла адам дистхилча ма ца хуьлу, ца хуьлий? ТӀаккха кхузахь дистхилча хӀун хуьлу цуьнан? МуӀжизат хуьлу тӀаккха. ولا عبرة بتكذيبه. Цо и харц винера аьлла, Ӏакъилера и даьлла делахь, цо и харц винера аьлла, цуьнан тергам бийр бац. Догехьа, гӀайру Ӏакъил долчуьнгара цуьнан такзибан тергам бира. ХӀунда аьлча иза жамад ду иза. Цо дегаме эр дац. Кхузахь хӀун ду хьажалахь? «لأنه عاقل» бохий? ХӀунда аьлча хьекъал долуш ву иза, дуьнен чу хьекъал долуш ма хилий иза, адам ма хилий иза. Цо и харц вар агӀо муха хила тарло? «ولعله اختار الكفر على الإيمان» боху. «فعبر عن رأيه باختياره». Иман эша а дина, керстанал харжа а хаьржина, тӀаккха оцу веллачу стага и пайхамар оцу меттехь харц веш хила ма тарло боху, керстаналлин некъа тӀехь. Даже и цо харц вичий оцу меттехь, муӀжизат лору-кх и. ХӀинца пайхамаро, цхьана пайхамаро хӀара велла стаг вистхилахь, со бакъ хилар билгало ю шуна, элира-кх иза. И велла стаг вистхили, но вистхилчу хенахь и пайхамар харц ви-кх цо. Цо и харц варна вай тергам ца бо, и вистхилар муджарраду нутӀкъи, и муӀжизат лору вай, и пайхамар бакъ хиларна. И харц вар тергам хӀунда ца лору вай аьлчи, цуьнан тергам хӀунда ца бо вай аьлчи, цо аьлла хила тарлуш ду иза, иман эша а дина, керстанал тола а дина, шен лаамца, шен харжамца. Кхетий вай цунах? ПхоьалгӀаниг бехкам: «ألا تكون في زمن نقض العادة». Ӏадатта тӀаккха духуш долчу замангахь доьжна хила а ца деза муӀжизат, «كزمن طلوع الشمس من مغربها». Адамийн Ӏадатехь малх мичахьа дӀабузуш бу? Малх чубузехьара шен ма-буззара дӀачубуш бу-кх иза. Малх балехьара хьа, хьа бо. Ӏаксехьа дер ду-кх иза къематдийнан билгалонашах цхьаъ герга хиларна иза а йолуш. Малх бузехьара малх хьакхетар санна, «في نهاية العالم», Ӏалам чекхдала герга долчу заман чохь. Оцу заман чохь дужун дерг дуй, иза муӀжизат лорур дац боху. ХӀунда аьлча эс меттехьа Ӏадатта духуш долу зама ю иза боху. «وما يقع من الدجال كأمره السماء». Даджалегара дужур долуш долу хӀума санна, хӀун дара аьлчи, цо стиглане омра дара, «أن تمطر فتمطر». ДогӀа даийта олуш цо, омра деш, догӀа догӀуш. «وأمره الأرض أن تنبت فتنبت». Лаьттаниг цо омра даре терра, тӀаккха хӀума хьалаялийта аьлла, латта хӀума хьала а йолуьйтуш. «فهذا ليس من المعجزة», дац иза. «لأنه وقع في زمن خرق العادة اختبارا وامتحانا». Дала адам зуьйш, адамийн Ӏадат дохош йолу зама ю и хӀетахь хир йолуш. Цу замангахь доьжнарг муӀжизат лорур дац хьуна боху. ثانيا الكرامة ду. «وهي أمر خارق للعادة», Ӏадат дохош болу болх бу иза, «يظهره الله على يد عبد صالح». Валла со вуй? Со ма сиха дехьа тӀаккха. ЯлхолгӀаниг: «أن تتعذر معارضته», дуьхьало йиш йолуш ца хилар. Цхьанне кепара оцу муӀжизатана дуьхьало йиш йолуш яц. И дохо йиш йолуш дац, и санна кхин Дала а дина. ВорхӀолгӀаниг: «أن تكون مقرونة بدعوى النبوة أو الرسالة حقيقة أو حكما بأن تأخر ظهور الخارق زمنا يسيرا». ТӀаккха «أن تكون مقرونة», и муӀжизат цхьаьна хӀоттаделла хила а дезаш ду иза, «بدعوى النبوة أو الرسالة حقيقة». Хьакъикъатан, и пайхамар волчу хенахь, цо и даӀва шен пайхамаралла дӀакхайкхочу хенахь, цуьнций цхьаьна, оцу даӀваций цхьаьна гучудала деза иза. Ша муӀжизат гучудоккху аьлла. Ша бакъ пайхамар хилар ша гучудоккху аьлла. Оцу нубувватца цхьаьна хӀоттаделла хила а деза и гучудалар оцу муӀжизате. Хьакъикъатан бохург ду, оцу сразу оцу даӀваца гучудолу. И أو حكما, я хьакъикъатан дац, цуьнций цхьаьна хӀоттаделла гучудалар. Хьакъикъатан долуш санна, نحكم كأنه حقيقة بأن تأخر ظهور الخارق زمنا يسيرا. Цхьа кӀеззиг зама тӀаьхьа а диссина, и муӀжизат гучудолу-кх тӀаккха. Сразу гуч ца далахь, и сразу гучудаьлча санна ду и тӀаккха. КӀеззиг зама бен гуч ца ялан дела. Сразу цуьнца гучудаьлларг и хьакъикъатан ду, жима тӀаьхьа диснарг хьукман дерг ду иза. الثاني الكرامة. Кхин цхьа диссирий вай? الكرامة وهي أمر خارق للعادة. Ӏадат дохош болх бу иза, карамат бохуш дерг. يظهره الله على يد عبد صالح. Шен дикачу лайн карахула Дала гучудоккхуш хӀума ду иза. غير مدعي النبوة, пайхамаралла кхайкхош воцуш. Пайхамаралла кхайкхош вац иза. И хуьлу и тӀаккха башхо. МуӀжизатний, караматний юкъахь. دعوى النبوة والرسالة. Юкъ оцу карамат, эвлаяашкахь долуш долчу караматний. И карамат дуй, ша зохӀиран муӀжизател чӀогӀа тарло аьлла шуна Ӏелам-наха. МуӀжизател чӀогӀа тарло иза аьлла. ХӀунда на самом деле карамат иза а ма дуй, муӀжиза хӀума дуй иза. ИстӀилахьан, лугӀатан ала йиш ю цунах, истӀилахьан муӀжизат ала йиш яц цунах. ХӀунда аьлча истӀилахьан муӀжизат пайхамаршний, элчанаш тӀехь леладеш ду. Эвлаяаш тӀехь лелош долчунах карамат олу. فالكرامة يجريها الله سبحانه على يد أوليائه تكريما لهم. Карамат Дала шен эвлаяашкарахула гучудоккхуш хӀума ду иза, церан лерам беш, وتعظيما لشأنهم, церан болх боккхабеш, сийлахь беш, базбеш. КхоалгӀаниг оцу вай خوارق للعادة хьалхара дакъа муӀжизат дарий вай, шолгӀаниг карамат дарий вай, кхоалгӀаниг хӀун ду вай? المعونة ду. МаӀунат хӀун ду? وهي أمر خارق للعادة يظهره الله على يد شخص من عامة الناس مستور الحال. Иза Ӏадат бохуш, дохош бу хьуна иза, Дала цхьа юкъарчу нахана юкъахь, шен хьал нахана дика вац аьлла, девзаш воцуш, гӀараваьлла а воцуш, дика стаг хила тарлуш ву иза. ТӀаккха تخليصا له من شدة, цуьнан кхаьчна хилла йолуш йолу хало юй, и дӀаяккхар дуьхьа. Дала и дика болх бо-кх цунна. كاستجابة دعوة, дуӀан жоп даларе терра, أو تخليصا من محنة, цхьана баланах и зерах хьалхаваккхаре терра. Дала цунна динчух хӀора оцу меттехь маӀунат олу, Ӏавн. МаӀунат ду иза, Дала цунна деш гӀо ду оцу меттехь. ДоьалгӀаниг истидраж ду. وهو أمر خارق للعادة. Ӏадат дохош хӀума ду иза. ТӀаккха يظهر على يد شخص ظاهر الفسق والفجور. Билггал Ӏеса стаг вуй, нахана вуй хууш. Цуьнан керахула гучудолуш хӀума ду иза. أو الكفر والإشراك. Шен куфралла, ша ширк дар нахана билгалдеш. Мушрик ву иза, кафир ву иза. وقد تكون, и болх хуьлу хьуна, истидраж, хьолехь верг вуй. О, у меня всё получается, у меня всё хорошо. Бохуш, со дика вацахьара, суна хӀара хир дацара. ТӀаккха дуьненан рицкъ карадогӀу цунна, дуккха белхаш карабогӀу цунна, Ӏасалли чохь дӀавоьдуш ву иза. Цо дӀадуллина хӀума чекхдолу цуьнан. Иза тӀевуьгуш ву и Дала цхьана гуран, лаца дац, цхьана капкан тӀевуьгуш ву, тӀе ма кхаьччинехь догӀу Дала Ӏазапца катухуш ю цунах. خامسا, пхоьалгӀаниг иханат ду. Иханат хӀун ду? Сийсазвар боху хӀума ду-кх иза. وهي أمر خارق للعادة. Ӏадат болх бохош хӀума ду иза. يظهر على يد شخص ظاهر الفسق والفجور أو الكفر والإشراك على خلاف مطلوبه وعكس مراده. ХӀара догахь верг вара, истидраж дерг вара, хӀокхунна лаамехь хьадогӀуш хьал дара цигахь дерг. Иханат хӀокхунна лаамехь доцург ду хӀара. ХӀокхо сатуьйсуш цхьаъ долуш, нийса бӀаьснехьа дерг ду хӀара. ХӀара Ӏеса стаг вара, фасикъ вара, кафир хила тарло, хӀара мушрик хила тарло. تكذيبا له في دعواه, шен кхайкхамехь, шен девнехь иза тӀаккха харцвар дуьхьа. كما حدث لمسيلمة الكذاب, вуй, ша пайхамар ву аьлла, харцдерш гучуваьлла хилла волуш волу стагана, цунна тӀехь гучудаьлла санна, عندما أراد أن يفعل كرسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано санна шена далиъначу хенахь, хӀун дара цунна далиънарг? فتفل في عين عوراء لتبرأ, тӀаккха فعميت الصحيحة. ТӀаккха бӀаьрг буй, сакхтбеш болу бӀаьрг бац, цу тӀе дарба хилийта, ту-ту-ту аьлла, туй тоьхна цо иштта, пайхамаро санна ша дарба дийр ду аьлла. Важа и шолгӀа могуш болу бӀаьрг бац, иза бӀаьрзбелла-кх тӀаккха. ХӀокхунна цхьа бӀаьрг цомгуш бу цуьнан, са гуш бац, шаьш хьо тавер ву, цхьа проблема яц аьлла дона, цо туйнаш тоьхна. ТӀаккха шолгӀаниг дона, иза галбаьлла-кх цуьнан и тӀаккха. ТӀаккха и гӀу юй, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ведар чохь чу туй тоьхна, и хи чу доьттина юха. И хи дац, чӀогӀа мерза хилла чам болуш дӀахӀоьттина. ТӀаккха Мусайлиматул Каззаб ахьа де аьлча, цхьаъ проблема яц, ша дийр ду иза аьлла. Цо туйна тоьхна, бакъ санна дур белла. ТӀаккха бага Ӏотталуш боцуш дӀахӀоьттина. Иза иханат ду. Сийсазвар ду иза. سادسا, ялхолгӀаниг الإرهاص. Ирхас хӀун ду? إرهاصات النبي олуш сирачкахь дуьйцуш хезий шуна? Дала пайхамаралла цуьнга доссадалле хьалха кечам беш, муӀжизаташ цуьнга дуьссуьйтур дуй хоуьйтуш, билгалонаш ю уьш, Ӏаламаташ ду уьш. أمر خارق, Ӏадат дохош болх бу иза, يظهر, ша гучуболуш, على يد من, оцун карахула, هيأ الله, Дала ша кечйина волчун, لتحمل رسالته, элчанал дӀадахьа, تأسيسا للنبوة, пайхамарал кечдеш. Бух кечбеш Дала цуьнан. Жимчохь дуьйна дӀа вара-кх и шеца тамашийна хӀумаш долуш. Нехан дегнийн ойла цунна тӀеерзийта. ليلتفت نظر القوم إليه. БӀаьрг буй адамийн цунна тӀеберзийта. وتتوجه القلوب نحوه. Цу агӀора дегнаш, цунна агӀор дегнаш тӀедерзийта. كإظلال الغمام للنبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة, Дала цуьнга пайхамарал доссадале хьалха, мархий цуьнца ӀиндагӀ дойтуш хилла-кх. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шен ӀиндагӀ маца хилла? Нуран ӀиндагӀ муха хир ду аьлла-кх? Свет дуй, нуран ӀиндагӀ маца хуьлу? Пайхамар нур ма ду. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шен ӀиндагӀ ца хилла боху. Оцу марханца Дала Ӏаламат гучудаьккхина цунна. Иштта адамийн Ӏадатехь тӀулг вистхуьлуш бац. Дала пайхамарал шега доссадале хьалха Макки чохь шега салам луш хилла болуш болу тӀулг бевшшина аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаре салам луш хилла оцу тӀулго. И тӀулг бевшшина аьлла цо. Цхьа Урдунера цхьа хьехамча ву, Ӏавн ал-Къуддуми бохуш, цо боху, хьовсийша боху, шега салам делла болу тӀулг Делан Элчано бицбина ца хилча, и бевзаш хилча, хьо цо вицвур ву аьлла хетий хьуна хьайга шега салават, шена салават дуьллуш, шега салам-маршалла хоттуш волу. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.